Setelah menempuh perjalanan yang cukup panjang, akhirnya Tung Tung tiba di desa tempat sang tabib tinggal. Tanpa membuang waktu, ia segera mencari rumah tabib itu dan langsung menghampirinya. Setelah berdiskusi dan menjelaskan semuanya, tabib pun mengangguk setuju. Mereka segera bersiap dan berangkat. Dengan menunggangi seekor kuda, mereka melesat cepat menembus gelapnya malam dan lebatnya hutan. Semoga aku belum terlambat, gumam Tung Tung dalam hati. Sesampainya di rumah, tabib itu langsung memeriksa dan mengobati istri Tung Tung dengan sigap. Menurut kalian, apakah istri Tung Tung bisa diselamatkan? Tulis pendapat kalian di kolom komentar. Jangan lupa like dan follow untuk lanjutan ceritanya.